မင်္ဂလာပါပြည်သူနာထိုင်မင်္ဂတင်ဆက်ပေးနေကြဖြစ်တဲ့ရုပ်ရှင်အစီအစဉ်လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရင်ဒီကနေ့မှာတော့ပရိသတ်တို့အတွက် 2019ခုနှစ်ကထွက်ရှိခဲ့တဲ့ပါရိုနော်မန်လို့ခေါ်တဲ့အမေရိကန်အနီမေးရှင်းစကားလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာပါဇလိုင်းရဲ့အစားအင်္ဂလန်နိုင်ငံရဲ့မျိုးလေးတစ်ခုမှာတော့နော်မန်လို့ခေါ်တဲ့တရေတွေနဲ့ဆက်သွဲတဲ့ကောင်းလေးတစ်ယောက်ရှိပါတယ် ဒါပေမဲ့နော်မန်ကိုဘသူကမှအယုံကြည်မရှိကြပဲကျွန်တော်တောင်ကောင်းလေးဖြစ်တာသတ်မှတ်ကြပါရင်အဲ့လိုနဲ့ပဲတနေ့တော့သူ့အဖွားရဲ့ဝိညာဉ်နဲ့အတူတူစကားကြည့်နေတော့သူ့ရဲ့အဖွားကချမ်းသာကြောင့်အပူပေးစားဖွင့်မှုအတွက်နော်မန်ကိုပြောလိုက်တာပေါ့ဒီအကြောင်းကိုနော်မန်ကသူ့အဖေကိုသွားပြောတဲ့အခါမှာတော့လန်သွားခဲ့ပြီးစိတ်ကူးရင်ဇလန်တွေမဖန်နိုင်လို့ပြောလိုက်ပါရင်ဒီတော့နော်မန်ကလည်းသူ့ရဲ
Normai Mihale, Normango, to ye Ulina Twigum Apido Bao, Tajame Tule Toda Tatuagirabo, Alone, Chango Tore Lamar, Winni Re Saga, Pioni and Normango, Piatua Piala Lurega, Juni Jabilo, Teni Jabari. Now be Chama Soile, Normango Padugama, Jorwimelo Jabao, even counts on it, a Nigin at Puegaro, Normango, I Adalo, a Nigin Tabari. Even Ale, Jingoni go Jaita Labi, Jingoe, Winni Saga, Piawoda, Normango, Pia Pinibari. Jamaro, Norman Lube, and I Jin Kayare, Kaini, Sorekawa County Leshiari. Kaini Har, Nomae, Tedurine Sagapion, and Yichen Ojongi at Udidotua. Dagaro, Nomae Uli, Padangas Pibi, Norman Lube, Tibi Durine Satuan and Dudiaba, Drue Mumaga, Somatea, a change at Jamha, a Jango Name Jibarin. Teachings I am Mulazimikara, Lunger and Nepal Tonyaloga, Somatea, Luda Koneago, change at Taichingani Sagera Pibari. Change at Jane, Tilu Koneaha. ตีตั้วไปมั้ยตรุ่ยไอ้อลองก็อกูก็นี่ตะนิดตะคาถั่วปอลาเลยสิบาริงดีเจิงซาโกตาโบตะคูดีดอนีแลงก็เลยสลีปิ้งบิวตี้สุดแล้วปုံเมียนมั้ยสิบาริถ้าจังมุโลนอร์มัลไอ้อูลีก็อัตแย่ยะลาราผิดตาจังตู้เยตูนอร์มัลโกตีดาวินโกล้วยแอ่ฉินนี่ดาบ่ตะพัดก็จ้องมาร้อซ้อมมาริโกกุ่ญ่ฉินนิด 300ပြည့်ချင်တော့နော်မန်ကပွဲမှာစုံမနေရာကနေတည်ယူဆောင်ရမှာပါဒါကြောင့်မလို့နော်မန်ကစိတ်ပြတ်တဲ့အချိန်မှာပဲအေဗင်ကမတိမတာတိုက်လိုက်ပြီးလဲကြသွားအောင်အားလုံးလဲဝိုင်းလောင်ကြပါရင်အဲ့ဒီနောက်မှာတော့နော်မန်နဲ့ခန်နီတို့ဟာနော်မန်ရဲ့ဦးလေးပေါ်ဒကတ်နဲ့တွေ့ကြပါရင်နော်မန်ဟာရီယာဇယ်လုံနေတော့မှသူမြင်ခဲ့ရတဲ့အတိတ်အကြောင်းတွေကိုပြောပြလိုက်ခါမှာတော့ပေါ်ဒကတ်ကလည်းဒါမျိုးကိုက
Amale Tuha, Lukonayago, Mimio Dome Somago, Mintu Layaraba. Normally, Chabi Omida Jan Puerculone, Chama Javari. Normae, Miba Regale, Tuya Taja, Shayadabi, Narcatilumumalopo, Pimitran Tamia Laitabo. D. Chain Sapiani Nomahale, Inadema Tinido, Tuya Uli, but a gusier when you go to Layavari. Tuya Uliga Nimuingimabe, Saugo Jubi, Kunama, Shopapima Pimelu Piolavari. Piro Sauga Tuya Laumashi, a Jonas Sapiovari. Normaha, Chami Nibimele, Tuya Paga, Blue Web, Tita Wingulo, Samaya Melu Piovi. တရေရီကိုရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ခွန်အားတချို့ပေးလိုက်ပါရင်ဒီလိုနဲ့ပဲနောက်ဆုံးမှာတော့နော်မဟာသူ့ရဲ့ဦးလေးအိမ်ကိုရောက်လာခဲ့ပါပြီ။စာအုပ်ကဆွဲယူဖို့အရန်ကိုခက်ခဲနေပြီမဲ့နောက်ဆုံးမှာတော့ယူနိုင်ခဲ့ပြီမြို့ရဲ့အုတ်ဂူရီရှိတဲ့နေရာကိုရောက်လာခဲ့တာပေါ့။အဲ့ဒီထဲမှာတော့ဆုံးမကြီးရဲ့ချင်းစာမိခဲ့တဲ့တရားသူကြီးဟိုကီတော်ပါနေပါသေးတယ်။အဲ့ဒီနောက်တော့နော်မဟာပုံ
ဒီလိုမျိုးရှာဖွေရင်လည်းသူဟာပုံမြင်ကိုနေရာမှာယူခဲ့တဲ့အကြောင်းကိုသိလိုက်ရပါပြီ။ တကယ်တော့ဒီပုံမြင်ကိုစုံမကြီးရဲ့အုတ်ကူမှာရွာမှာပါ။စုံမရဲ့အုတ်ကူကဒီနားတဝိုင်းမှာမရှိပါဘူး။အဲ့ဒါထက်အခုအချိန်မှာလူသေးကောင်တွေရဲ့အန်ဒီကိုလည်းဖြည့်ရှင်းနေရအောင်ပါ။ဒီလိုနဲ့သူတို့နေရာဟာဟိုင်ဝေးလမ်းဘော်ကိုထွက်လာနိုင်ခဲ့ပြီးကန်ကောင်းစွာနဲ့ပဲနော်မန်ရဲ့အမကောင်ထရာနဲ့တွေ့ခဲ့ရပါတယ်။ဖြစ်ချင်တော့ကောင်ထရာရဲ့ရီစာမစ်ကလည်းအေးဗင်းရဲ့အကူဖြစ်န
Dilone, Nomanoha, Muro Camarego, Toam, Chain, Ludigan, Rigaro, Muregani, Totan de Lunimu, Senanego, Gibi, Tru Minga Buddha, Mahota, Jan Charram, Chinirabo, Erina Mara, Mure Tadi Geri, Tolavi, Dilutigano, Taikai Bari, Mure Mara Subu, Onjamuri, Pini, Achei Mabe, Kali Rigaro, Camarema, Sao Digo, Shapuini Jabavi. Tabimele, Tru Login, Achella, Muri, Romatuya Dibau, D. Chen Yotia, Luo Giga, Toda Hatru Bago Jalarabo, Chainsagao Nigule, Nomangro, Cogere, Lutena Jama. Norma Hale, Josa Banna, Sashare, Chemaro, the Chaduriga, Normago, Sapiasia, Zagari, Pioni Gavari. Tajon said to Warren Normangaro, the Ote Tatuagarabo, Geneduriga, Doda Twanide, Luogina, Yinsani Yababi. So Maji Amona Hale, Nicalabi, Normale, Kama Apomashie, Miozi Tego Tabi, Bomingo Jupabari. Tabime, So Majiga, Bagumuku Piano, Dajan, Normadia, Agu Pilchadogavari. Hobari, three linear Norma Hale, So Maji, a jungle, Ama Madaba. Do ye aim at him or di so majiga, eating look on it, to reach where to come on it yaba, do ye at the way to reappear, to lumu, te do nil sagapion and a swain shibari. Dago, mue, a judia luji rega, pimeter and a sajaraja, makanai a soma by diluzalan with pilaraba. Erin out to nula a camera ludigonigo to yabi, dilutigoniga, tuna sagapio generis, rago the bopa to agavari. Ludigoniga, bomingo, jupa baby, throw ye a pirigo, chase you to a kuni down yaba. No manga kuni pima pibimele, pomi jupa peon elona, mamahopa ulu to tweet havari. Tajang eating ye winning esgapio be, DK sario a song tapibo, song pialai dabo. A cool nomae, ludigonigo lampia can be, eating ye oguzigo tabu loni babi. Tabime lu giga win show bari. Teaching mabe, nomae, a mapidu, gondagale, tu ye mawe, a yichinigo, yongji dabi, pirajan, lu gigo, a delusion sign was song pialai babi. A chain machine or a jong, no manuha, diaduji, hope ki ye, lampia muned do, eating ye ogugo, a mianto javari. Jodia eating ale, 2 years when a nomago, the char to retail cigani, quite hope you like barri. Nomangale, oguzigo, dia toharomaba. Dilune, satoine, ogutaku anama, a new gira when you drango, tulayavari. Eating a nomago, a tin tonlo navy mele, nomaga matabe, a pegandia, piare canzago, tukang on ale, lupio like barri. Tumaga, satai don't topi me, nomanga or tikan, tumai lago, so kind havari. Eating ha, a new tiri, mepiao tibi me toda rido, a name a pio toge babi. Dilunewe, Nomaha, Sabi, Nitain Bigeraja, Ethan Le, Tue Kandajago Nale, Dushire, Sure at Dizene, Say Asian Lagevare. Erinamaro, Ethan, a new theory Hale, Piaque Dwagebi, Ethan, a do Lude Gauni Hale, Ninjaneve, Boa Kupian Dwagevare. DPPG P and Namaro, Muga Luri Hale, Nomango, New Yet Tuegon Pieta Macharabo. Erina, now so Maro, Nomaro to Mita Zulon Hale, when ye a poor Pietunedu TV, Tainji Neve Dizanega Eriniama, Pisong Dwagevare, come ya.